¿Sabías que roncar fuerte no es normal? Puede ser apneas del sueño. Si roncas, si te levantas cansado y tienes sueño en la mañana, necesitas un estudio que se llama polisomnografía nocturna. Yo soy la doctora Mayra Guillén, neumóloga, y aquí en Puerto Viejo realizamos este estudio para diagnosticar y tratar a tiempo. Consulta con el especialista.